Fossavarsgangan á Ísafirði ein elsta fjölda skíðaganga sem haldin á Íslandi. Hún hófst fyrst 1935 og var haldin til 39, síðan kom 15 ára hlé, en frá 1955 hefur hún farið fram öll árin. Keppendur eru ræstir undir Vatnahnjúk, ekki langt frá Fossavatni. Gengið fyrir Engidal að Nónhóðni, þaðan byggt til vesturs, upp á Fellsáls við Rembing, þaðan farið yfir á Bosseiði og gengið upp á milli fella, Búrfells og Miðfells, upp í Gilduskarð, yfir Miðfellsáls og farið niður á Seljalandsdal, þar sem að gangan hefur oftast endað við skíðheima. 53. Fossavarsgangan fór fram 5. maí og hér sjáum við start í 20 km vegalengdinni undir Vatnahnjúk. Það voru alls 39 mann sem gengu þennan dag 20 km vegalengdina. Á sama tíma og startaður undir Vatnahnjúk einnig startað á Bosseiði í 10 km vegalengd og 7 km vegalengd og þarna fara 60 manns af stað í þessu tvær vegalengdir. En samanlagt að þá erum við með tæplega 100 manns að ganga þennan dag og það jafnmargir og í öllum öðrum fjöldagöngum á Íslandi samanlagt. Og það Einar Birkir Sveinbjörnsson sem hefur byrjað þarna hraðast. Guðbrandur Jónsson úr Önundarfirði fylgir honum þarna fast á eftir. Já, og þarna sjáum við 3 ættliði fara að stað. Það Linda, dóttir hennar Guðbjörg með son sinn. Þarna erum við komin aftur í 20 km vegalengdina og það Ólafur sem leiðir, Jakob annar og Baldur Akureyringur 3. Þessir eru að keppum meir en sigurinn bara í þessari göngu því að staðan í Íslandsgöngunni var svo að sá þeirra sem myndi skila sig fyrstur í mark, hann myndi jafnframt verða sigurvegar í heildarkeppninni. Og það farið að togna aðeins á göngunni strax. Þetta sem sé í botni Engidals og það þarna ákveðin hópur 10 manns kannski fremst en sem hafa slítið sér dálítið frá. En þessi 3 voru allir nýlega búnir að standa sig vel á skíðamóti Íslands. Ólafur var Íslandsmeistari 15 km göngu, Baldur í 30 og Jakob var þrefaldur meistari í 17-19 ára flokki, þannig að þeir áttu allir að vera í toppformi. Og við sjáum að þeir búin að ganga þarna frá hjá fyrsta merkinu, þetta var kílómetramerki sem 1 kílómetr, þannig að gangan bara rétt að hefjast. Og þarna sjáum við Einar Ingvarsson koma og eftir honum Kristján Rafn Guðmundsson. En Kristján Rafn sá sem að hefur oftast unnið Fossavarsgöngunni eða 12 sinnum. Og enn ávallt á meðal fremstu manna. Og þarna einmitt sonur hans, Guðmundur Rafn. Við erum aftur farnir að sjá forustuna og það lítið breytt. Baldur komið fram úr Jakob og þetta ekki Markús sem sjáum að Markús Þór Björnsson farin að draga á forustu sauðina. Þetta kemur Birgir Gunnarsson, Sauðakróki. Og við liðan á honum, þetta Sigvaldi Strandamaður? Já, Hólmæk. Ungur strákur, efnilegur. Þarna Kristján Rafn komið fram úr Einari. Hér sjáum við eins og það eins og það hafi ekki fattað mjög vel hjá Jakobi þarna. Nei, Óli aðeins búinn að slíta sig frá. Tekur eitthvað auka skref. En þeir eru þarna 4, Óli, Jakob, Markús og Baldur. Og nálgast núna Nónhóðnið. Já, Óli heldur þessum nokkrum metrum á þá. Þannig Markús komið fram úr Baldri. Já, þannig Kristján komið fram úr Bygga. Já, sjáum að það fattar ekkert sérstaklega vel hjá Bygga. Það voru sumir sem voru í vandræði með færið þennan dag. Það
Það var klísturfæri. Já, sumir voru á rauðu og aðrir Universal. Einhver eru á gulu, Svigs. Já, þannig nú annar strandamaður, ungur ísfirðingur á eftir honum. Þeir virðast nú verið í einhverjum vandræðum með færið. Já. Það er Ragnar Bragason og Gylfi. Gylfi Ólafsson sem starfaði sem þjálfari hjá skíðafélaginu þannig vetur. Og hér er Baldur að dragast svolítið aftur úr fremsta hópnum. Já, þannig eru ísfirðingarnir 3 búin að slíta sig aðeins frá honum. Kristján Rafn, aðeins var hann að ganga frá Bigga. Við sjáum að hann er að ganga á móti svolítið svona vindstrekkingi. Sigvaldi hangir á undan Einari. Eða er kannski Einar að ná Sigvalda. Og þannig eru farnir að sjá þá konni fyrir nónhornið og farnir að klifra upp í áttina að Fellshálsinum. Áttina að Fellshálsinum. Það er nú helja mikil og löng brekka. Já, þetta er einir 3-4 kílómetrar á fótinn þarna upp. Já, það er á bíl alltaf því sko, það er nálægt í að vera það og það er hæðst í punktu brautarinnar upp á Fellsháls, 600 metra hæð. Já. Startið er í 400, þannig að hækkunin er 200 metrar. Og oft er nú dálítið loft þarna upp í milli. Dálítið dött loft. Já, getur verið það, en það er nú oft líka annað færi yfir toppinn á hálsinum. Nú Biggi er komin aftur inn á Kristján og ætla nú ekki að missa hann. En eins og áður sagði þá er Kristján gamall fossávas refur, kann mörg brögð þessari göngu. Og ekki langt á eftir þeim er Einar Ingvarsson og komið fram úr Sigvalda og fá nokkurt spöl. Þarna er nú Markus heldur betur að sækja sig. Já. Þeir virðast vera að slíta sig svolítið frá Jakobi, þeir Markus og Ólafur. Þetta er stutt alveg vegalengdi fyrir Kristján Rafn. Hann er nú þykir nú betra að fara aðeins lengra. Já. Hvað? Þetta er sprettganga fyrir hann. Búin að fara 8 sinnum hana í vansagönguna. Já, standa sig ágætlega. Já. Og þessi drengur, hann kemur nú kannski bara á óvart þarna. Nú að ganga alveg þarna fram í toppinn. Skínandi ganga sem kom með hjá honum. Við átti ofsalega fína göngu. Auk þess að fara með fallega húð. Já. Já, nú skemmtilega að sjá hana. Við fá nú ekki velum fyrir það ennþá. Nei, ekki enn. Það ætlum kannski að huga því. Já, nú þarna sjáum við nú toppinn, þeir eru nú ábyggilega nálgast Fellshálsinn töluvert. Fremstu menn, það er Óli og Jakob og Markus. Baldur er þar í humátt á eftir þeim og Kristján Rafn er að nálgast Baldur mjög hratt. Og Jakob skellir sig yfir slóðinu eftir Óla. Heldur hann fái betra færi. Ætlar að reyna að hengja sig á hann. Já. Markus, hann tiplaði við hliðina. Við sjáum að Óli þarf aðeins að taka skíðið út úr. Þarna sést á kortinu. Það eru stættið þeir hann ofan í kvosinni áður að koma upp á sléttuna fyrir áður að taka síðasta hálsinn. Já, þeir eru nú rúmlega hálnaðir þetta klifur upp. Já. Það er greinilegt að fatta illa hjá. Og meira að segja áburðarrefurinn Kristján Rafn þarf að vanda sig til þess að komast beint upp. Já, við sýnist það, það leggir nú töluvert mikið afl í stafinu núna. Já. Og söðgræklingurinn líka. Biggi, og þarna kemur Einar Ingvarsson. Já, hann er farin að narta í hælan á þeim. Já. Og Sigvaldi og Gylfi, eða hvað. Jú.
og Ragnar Bragason. Þar fyrir Hólmavík aftan. þar á eftir. Sigvaldir eru jafngamall Markús eða ekki? Jú, þeir voru báðir 16 ára þegar þetta fór. Þannig að þetta eru ungi strákar. Hér eru þeir svona farnir að sjá upp á toppinn. Já, þeir eru að komast upp á Fellsháls. Óli kominn dálítið nokkra metra. Já, og mér sýndi þarna fyrir aftan Kristján Rapp er að fara fram úr Baldri og ganga upp í 4. sætið. Já, Óli búinn að ná svona 20 metrum. Það er Jakob og Markús. Já, þarna er Kristján orðinn 4. Já, Kominn fram úr Baldri, Akureyringi. Íslandsmeistari í 30 km. Já, hann leynir á sig þessi gamli með rauða húna. heldur betur. Og gnýst í tönnum. Já, þetta er Vel tekið á. harður svipur. Nú Einar Ingvar kominn upp á liðina. Birgi, Birgi. Gunnarsinni. Birgir í vandræði með fattið. Ég veist vera heldur skárra hjá Einari. Góð og örugg skref. Já, þarna er Óli kominn í rennsli og þeir Komnir yfir Fellshálsinn sem sagt. Fellshálsinn og Kristján líka. Þá verður nú oft mikið breyting eftir þetta langa rennsli sem að er á 2 kílómetr yfir að drykkjastöðinni. Á botnsviðinni. Já, Og hér sjáum við það að Markús hefur hreinlega bara stungið á af í rennslinu Já, og hefur tekið fórustu. Hann er með svona gott rennsli strákurinn. Já, Þarna koma þeir tveir. já, Jakob er næstur. já, við sáum að Óli var rétt fyrir að voru að komast á hæsta punkt með einhverja 20 metra á þá og nú er þeir hafa báðir unni fram úr honum. Þarna eru konur á milli fella. Já, nú byrjar fljótlega þarna, byrjar næsta klifur og það er aftur upp í 600 metra hæð nánast, aðeins undir 600. Þannig að það er 130-40 metra hækkun aftur eftir rennsli og ítingu þarna á bósiðinni. Og enn er að glippa hjá hann dálítið. Já, já, við sjáum að Markús er Það er ekki alltaf gott fatt. ekki batnað. Nei, Óli nú einhverjum vandræðar líka. Nú Þeir- Baldur komið fram úr Kristjáni. Og þeir báðir konið fram úr Jakobi. Þannig að Jakobi dottinn er í 5. sæti þarna. Já, við sjáum að þeir taka mjög stutt skref. Það bendur nú til þess að fatti sé ekki nógu gott. Já. Ólafur komið aftur fram úr. Já, nú eru þeir í síðustu brekkunni. Og það er það er síðasta klifrið upp á Miðfellshalsinn. Þarna sjáum við Gilduskarði fyrir aftan. Yfir í Súgandafjörð. En þarna er síðasti sneiðingurinn upp. Og þarna þarf nú Óli aldeilis að ná forskoti ef hann ætlar að eiga von á renslinu niður. Já, hann hefur náttúrulega séð það í rennslinu áðan á botnsviðinni að Markús er hann mun hraðar þannig að hann verður að ná eins Já, miklu sjáum við þarna. forskot og mögulegt er. Já. Kristján komið þriði. Kristján kom í 3. sæti þarna. Sjáum að Markús er í hálfgerðum vandræði með fattið, verður svona að plampa þetta utan slóðar. Meðan Óli reynir að hlaupa til að lengja forskotið sem mest. En hann er nú ekki með allt og gott fatt sjálfur. Nei, þetta verður nú ekki vera. Þetta verður nú eitthvað erfitt fyrir Ólaf ef það rennur svona vel hjá honum Markúsi. Já, það er hræddur Þannig er Kristján Rapp, rétt orðin heitur. Allavega ef hann væri að fara í vasagönguna. Það er kannast við sig hann að byggla, en nú er hann nokkuð ofta áður. Þannig er þeir svona Fyrir brekku? rétt búin að fara 15 km líklega, 16 kannski. Og Baldur í sneiðingnum. Hann tekur nú verulega á þessi síðast sneiðingur hann upp. Hann er þetta er hann frá Hólmavík, Á Sigvaldi. Sigvaldi. Og við sáum að þeir voru nokkrir hérna farin að sækja að Jakobi þarna rétt fyrir aftan. Já. Jú. Einar Ingvarsson og
góðum spretti upp miðfjörðshálsinn. Og Birgir Sægræklingur líka komið fram úr Jakobi. Já. Þannig að Jakobi dottinn daldið aftur úr. Já, Einar og Birgir í sama flokki. já, Og þarna sjáum við ennþá aftar, þarna er nú Guðjón Höskuldsson, þarna aftari maðurinn. 41. Og Árni Aðalbjarnar bakari er á undan. Og þannig er Chris Björn. Kristbjörn Sigurjónsson, formaður göngunefndar. Já. Og þannig eru konur aftur í markið og erum að sjá sigurvegarann koma úr 7 km kalla. Hann var fyrstur allra keppenda til að skila sér í mark í þessari göngu. Já, ljómandi gott. Hér er það fyrsta konan til að skila sér í mark, Kristín Ólafsdóttir, í 7 km kvenna. Systir Gylfa. Já. Svo áðan það ekki. Jú, Með fínu húna. jú, Já, það var hann Ólafur og öðlum ekki sem kom fyrstur á. Brynjólfur Óli Árnason. Já, Það sjáum að það er bara brakandi blíða þarna undir sandfellinu þar sem markið var. já, það var nokkur ofar núna heldur en oft áður vegna snjóleysins. Þetta kemur Arnar Stíksson. Já, sýninúmerið. Já. Þetta eru keppendur sem er að koma úr 7 km leiðinni. Hér eru hins vegar þeir fyrst úr 10 km að koma í mark. Guðbrandur Jónsson og Sindri Gunnar Bjarnarsson berjast þarna um sigurinn og það er Guðbrandur sýnist mér sem hefur það. Jú, Guðbrandur Það er á er undan. Guðbrandur, ennfyrringurinn, hefur súfyrringin. Já, Þannig kemur Einar Birkir Sveinbjörnsson. þriðji í 10. Hérna er ykkur Ægilur Hassar. Já, það er tekið á alla leiðin í markið. Kemur Kristján. Kristján Ásvaldsson, tröð. Hér er það fyrstu í 10 km kvenna að koma í mark. Íris Pétursdóttir og rétt fyrir aftan hana Gerður Geirsdóttir. Já, Gerður allan nú eitthvað að reyna. Já, Þannig Íris er nú sterk á ítingunni. jú, og hefur það. Og þarna er ungstúlka. Katrín Kristbjörnsdóttir. Hún er að skila sér eftir 7. Og þarna er maðgur að koma. Jú, Sigrún Arnarsdóttir og Auður Ingvadóttir. Þær fóru 7. Það fóru 7, já. fóru 7. Já. Og þarna fyrir aftan sáum við ekki Óla Lúðvíks. Jú, þetta er barnabarn hans sem kemur hérna undan honum inn. Já, já. Kemur Óli. Blæs ekki nös. Nei. Ánægði með þetta. Já, já. Heyrðu, þetta er nú strandamaður. Bragi Jú, Jökunarsson. Gamall gönguhjálkur á strandunum. Hefur komið nokkru sinnum á sjósgönguna. Og þetta er hann Jens, Bolvíkingur, Það kemur Magnús. Magnús Sigurjónsson. Þar eftir koma þær Júlía, nr. 3. Og Ása. Oddný Kristbjörnsdóttir. Sko, það fagnaði vel þegar fólki verður mark. Það kemur Katrín Þetta er Eygló Valdimarsdóttir. og Eygló. Já, já. Og jú, þetta ekki þessa. Emilí Þórðardóttir. Heyrðu, og Jóhanna.
Jóhanna Bárðardóttir og það er rétt fyrir aftan sýndist með vera Gunnar Pétursson. Já, hann ætlar nú að fara í vasagönguna. Já, það er rétt. Hún gefa það út. Já, það eru 50 ár síðan síðan fór hana fyrst. Já. En Gunnar er líklega einn af þremur þáttakvæmdum í Fossárgöngunni sem við farið yfir 40 sinnum. Já. Gunnar, Oddur bróðir hans og Búbbi prentari. Og hér kemur konan hans að bópa. Já. Við bráðum að fjölskyldan að vera komin. Já, það eru þau hjónin og 2 dætur sem að gengu gönguna þessu sinni. Þarna er Ásta Ásvaldsdóttir, hún er undan fyrir, tröð. Hún er að fara í 10 kilometra. Já. Þarna kemur hvað hún Silja, snýðis mér. Já, hans Mugs. Já. Guðmundur Kjartansson. Jói Sím, þetta er honum. Já. Það eru stórfiskara með í göngunni líka. Er það á bóndin? Það var að bóndin í tröð, Ásvaldur Magnússon. Það er ekkert annað. Sko. Skila sér. Já. Og brosir að þessu. Já. Talaði nú eftir hún. Sigurjón. Ánæði með þennan áfanga. Þau ánæði með það bara. Já. Og þarna kemur einhver kona. Þarna er mæðgur. Þarna er mæðgur, það er dálítið þetta. Já, þetta eru Rannveig Jónsdóttir og Margrét Gunnarsdóttir. Já. Það er að fara í 7 km. Það voru 7 kilometrana. Já. Ljómandi á þeim. Já. Já, ekki veit ég nú hvað þetta er. Og þarna kemur dóttir Sigurjóns. Já. Og hvor annars. Það er bara fjölskyldur eftir fjölskyldur. Já. Ása Grímsdóttir. Svona átti að vera. Eru þarna nú keppni? Já. Það er hvað dömur. Já, er þetta að sjá. Já, er þetta að sjá. Það er allavega rás nummer 1 og 2. Þarna er hins vegar fyrsti keppandi í 20 kilometrunum. Markus hefur runnið fram úr Ólafi eins og við vorum að Hvað er gera Ólafur? skóna. Þetta er Markus. Já, hann er þá hvað yngsti sigurvegarinn í Fossárgöngunni? Já, Til þessa? Ég held að það sé rétt sko. Hann er búinn að sjá að hann hefur þetta og Ólafur nær honum ekki. Hann er ekki nema 16 ára. Þetta er glæsilegt hjá honum. Virkilega glæsilegt. Ólafur bara sáttu með sitt enda dugði þetta honum til sigus í Íslandsgöngunni. Já, vera á undan Baldri og Jakobi. Já. Og þannig kemur Kristján Rapp. Kristján Rapp 3. í mark. Það er nú glæsilegt. Heldur betur og hann er að sjálfsögðu öruggur sigurvegar í sínum aldursflokki líka. Já. Þarna kemur Baldur. Þarna kemur Baldur 4. Já. Hann hefur náð sig eitthvað á þraukættur. Já. Já, og Einar Ingvarsson. Einar Ingvarsson. Já. Nokkuð sáttur. 50 niður hérna. Sigurðan sinn aldurslokk. Og Sigvaldi. Það gera mjög góða hluti og þarna kemur hann Gylfi. Hvað ætlar hann að gera? Hann hafði nú þetta fyrir sið í allan vetur að koma öðru skíðin í mark en hún tókst nú oftast nær betur til enn í þetta skipti. Hann er nú ekki alveg viss hvort hann fari í markið. Nei. En Birgir skauðst líka fram úr honum. Já, hann hafði hann með á 1 sekundu. Já, þarna kemur Jakob. Þetta kemur Jakob. Já. Það er gengið erfuli hann með restina. Já, hann hefur mistað strákunum. Og Ragnar Bragason. Rúmæk. Já, þeir eiga nokkra sterka göngumenn. Já, þeir eru að gera góða hluti þannig dag. Já. Og það kemur Þórhallur. Og Heimir Hansson. Þórhallur Ásmundsson. Og Guðmundur Rapp Kristjánsson. Já, það er keppni þarna. Það er örgu keppni þarna. Heimir hefur þetta. Já, Þórhallur
undan. Já, Og þarna kemur hver? Óskar Kárason það er Óskar Kárason. og Jón Otto Gunnarsson, það er rétt á eftir. Óskar geysilega ánægður með þennan dag. Já, Já, Jón Otto, já. Já, þetta eru Konráð Eggjason og Bobbi. Chris Björn, Sigur Jónsson, Já, Guðjón Höskulsson, hann er Guðjón Höskuldsson sem hefur verið þarna á undan þeim. Þegar við sáum hann síðast, þá var hann Árni. Já, Ragnar Albjörn við hliðina á honum. Já, Hann er nú ekki þarna. kom inn. Guðjón hefur haft hann á reynslinu. Konráð þegar þetta. Já, það er skiptið í hann. Já, Bobbi hefur tekið á, hann er þreytulegur. Þarna kemur hún Stella. Sigurvegar í kvennaflokki í 20 km. Brotnaði nú reyndar hjá henni stafur Já, neðst í miðfellsásunum. í miðfellshálsinum, en hún hafði það nú engu að síður. Fekk lánaða staf einhver staðar á Já, hún var leiðinni það var bara með rétt fyrir rétt í blá lokin. Heyrðu, þarna kemur Árni Bakari. Það kemur hann. Já, hann hefur mistað þarna. Mistaði reynslunum sannlega. Já, Þetta er ekki Sandra Dís. Sandra, önnur konan inn, 20, hérna rétt fyrir aftan hann. Þarna eru ætliðinni þrír Heyrðu, sem já. við sáum áðan. konni 7 kilometra. Það er vel gert. Það er vel gert. Virkilega vel gert. Það reyndar ekki alveg komin á strikið en samt er nú ekki annað heldur en að hægt hann að hrósa þessum unga dreng. Og ammans horfist allt á. Þetta er Bárður Grímsson. Bárður Grímsson. Sá nú dóttur hans kom í mark á hann, þannig að það er eins og segir, þetta er fjölskyldu viðburður mikill. Hér kemur Marsilius. Bárður hefur rétt á undan honum. Já, Já, Haldur Margeirsson og Jónas Gunnlaugsson á eftir. Þetta er einhver gamlar reyndir göngumenn. Við erum búin að vera að koma okkur margir gengur. Já. Það er Gunnar Þórðarsson. Gunnar Þórðarsson. Vorum að skjóða þessins. Jú, Og þess, í Hólm Hólmaegg. Þetta er Magnús Stengriðsson, já, pappi Sigvalda. Þannig Magnús býr á stað, Stengriðsfirði. Pétur Oddsson. Pétur Oddsson, já. Búringum hans Muggs. Lilla. Er þetta ekki Rósa? Rósa Rósnesdóttir. Hún er að koma í mark í 20 Hún er í km. 20, já, þriðja konan í mark í 20 km. Já. Þetta er þessi nokkuð Hólmaegg. Ennett strandamaðurinn. Já. Já, það hefur nú nánast alltaf verið farin þessi hefðbundna leið í Fossavogsgöngunni frá Vatnanhjúk og þessi leið sem var lýst í upphafi. En 1939 þá var farin allt önnur leið. Það er dálítið sérstök ganga. Þegar þá var byrjað við sjónarhæð hús sem stendur við Seljalandsvegur rétt fyrir ofan menntaskólan. Þá startaði ganga þar og var gengið inn fjörðinn, inn í Engidal upp á Fossavatni, inn í Engidalinn og niður með það sem heitir Helgufell og út að sjónarhæð aftur. Ég reyndar veit ekki alveg af hverju þessi leið var farin þetta eina skipti. En ég heyrði eina sögu varðandi, sem var dálítið sérstök varðandi þessa göngu, að Tungubræður sem voru miklu skíðamenn og miklu göngumenn tók að sjálfsögðu þátt í þessari göngu ásamt reyndar fyrstu göngunni, allavega Sigurinn held ég, að þeir voru náttúrulega búin að ganga heima frá sér í Tungu og út í bæ út af Sjónarhæð til að taka þátt í startinu og vera með og gengu síðan gönguna inn í Fossavogsvatn og tilbaka aftur. En þegar þeir komu svo á móðsvið Tungubæinn þá fóru þeir bara heim því að þeir náttúrulega voru búnir með hinlegginn, þeir fóru hann bara fyrst. Svo
þetta er náttúrulega sérstætt í þeirra göngu. En upp fyrstu árin náttúrulega þá var þessi ganga bara fóttroðin og ég hef heyrt einhverja sögur af því að menn hafi jafnvel náð, sko, keppendur hafi náð þeim sem voru að tróða. Og einhverju skipti sagði Búbi Brentari mér það að þegar hann kom niður á Skarsengið að þá sér hann í bakið á Kristjáni Röfn og hugsa með sér, nei, nú er ég að ná honum og tekur endasprettin, hennar svaka endasprett og fram á Skarsengið og niður allt og niður að skíðaskála þar sem hann nær Kristjáni. En þá kemur nú í ljós að markið hafi verið upp á Skarsengi. Kristján og þeir höfðu nú náð brautamönnunum þar, en Búbbi hafði ekki tekið eftir markinu. Heldur tók endasprettin eftir að hann kom í mark. Og það eru einhverja svona fleiri sögur sem að fylgja svo sem þessari göngu og gegnum öll þessi ár. Síðdegis þennan dag var svo haldið hið hefðbundna Fossavarsgöngu kaffi í sal grunnskólans á Ísafirði. Það eru skíðafélagskonur og gamla bakarið sem að standa að þessu á hverju ári. Og í þessu kaffisamsæti þá fá sigurvegarar fyrstu menn í hverjum flokki sín verðlaun og allir þáttakendur fá verðlaunapening fyrir sína þáttöku. Þarna sjáum við nú bræðina Gunnar og Odd sem hafa farið að minnsta kosti 40 sinnum í Fossavarsgönguna. Við sjáum að það er vel mætt í kaffið að vanda. Já. Og hér er verið að afhenda þátttökupeningana. Það er Gunnar sem var að fá sinn. Óskar Kárásson sýtir bara kaffið. Það er fólk á öllum aldri. Hér er verið að klappa kaffikonunum lof í lófa. Þetta er sannlega verkfylgjuðu. Já, þetta er mikil veisla. Hér eru svo komnar fyrstu 3 í 7 km göngu kvenna. Í þessum styttri vegalengdum er bara skipt milli kalla og kvenna en það er bara einn opinn flokkur, það er ekki aldursflokkaskiptingu. Og þetta er Kristín Ólafsdóttir sem var þarna fyrst. Já, þarna erum við konum með í kallaflokkin 7 km sem er sem sé alveg eins og opinn flokkur. Það er Brynjólfur Óli Árnason sem var sigurvegari þar. Já, það er greinilegt að það er ekki stærðin sem að skiptir öllu máli þarna. Nei, það er mjög fleira sem spilar inn í. Hér er það 10 kilometrarnir. Það er Íris Pétursdóttir sem var fyrst kvenna til að skila sér í mark þar. Já, það er sem sé eins, það er bara kvennaflokkur og kallaflokkur. Þarna má sjá gömlu göngujálkana. Já, þarna er Guðbrandur að fá verðlaun fyrir að sigra í 10 km göngu kalla. Var það rétt á undan Sindra. Já, þetta er engin mann. Þeir eru konur í flokk 50 ára og eldri. Þá í 20 km göngunni. Það var Kristján Rafn að sjálfsögðu. Já, hér eru konur í 20 km gönguna kvennaflokk. Já. Það er eldri flokkur kvenna þar. Eldri flokk kvenna, það eru 34 ára og eldri. Þetta er flokkur 34 til 49 ára. Það er Einar Ingvarsson að sigraði þar. Og það eru 2 sögreglingar sem eru þarna, Birgir í öðru sæti og Þórhallur í 3. Og Birgir sigraði þennan Fossavarsgönguna þennan flokk í fyrra. Þarna er yngri kvennaflokkurinn. Já, sem Stella Hjaltadóttir sigraði. Já, þrátt fyrir að hafa brotist af við miðfellsbrekkunni. Já, það er ekki stærlega. Þarna má
þessi Heimir Hansson, finnst mér. Jón Otto. Já, mörg kunnuleg andlit. Þarna sigurvegarinn úr Fossvogsgöngunni. Já, 16 ára gamall. yngsti sigurvegarinn frá upphafi líklegast. Þetta landslýsmenn. Þarna kemur Guðmundur Ágústsson með Pétursbikarinn, en hann var gefinn 1996 af Netagerði Vestfjarða til minningar Pétur Pétursson netagerðamann. En Pétur fór mjög oft í Fossvogsgönguna, var mikill skíða áhuga maður og fór síðast 1991, 87 ára gamall, það var 7 km leið. Og sá sem kemur fyrstur niður úr 20 km leiðangri, saman hvað flokkanir, hann varveitir þennan bikar í 1 ár. Hér erum við komin í sveitakeppnina. Það er sem sagt boðið upp á hvaða fólk myndi 3 manna lið og samanlagður tími þessara 3 einstaklinga, hann gildir til úrslita í sveitakeppnina. Já, og nú er boðið upp á sveitakeppni í öllum vegalengdum. Þannig að þetta er orðið skemmtilegra. Það er trúðasta grunni sem býtir sveit. Já. Og nöfnin eru nú oft líka dálítið skondin. Jú. Það er að sjá Ásvald, hann ekki með börnunum sínum. Já, Ásvaldur. Ásvaldur og Ásta, dóttir hans úr allavega það með sveit. Já, ég man eftir einhverju nafni á þessu hétt Vestfjarða hraðalistin. Jú. Og ein sveitin hét bara Sigursveitin. Já. Og sigraði. Þegar Vasa 2000 var ekki einn sveitin. Mér sýnist þeir merkismenn vera þarna á palli mér að segja. Já. Það eru sæti sýnist mér. Það er að fengi verðlaun. Já. Massalingarnir heitir sveitin sem er þarna lengst til hægri. Hér er komið að verðlaunu fyrir Íslandsgönguna. Já, það er sem sé gefin stig fyrir út úr þeim fjöldagöngum sem gengnar eru og þarf að taka þátt í að minnstakosti 3 til að komast inn á þennan lista. Og þarna var sem sé keppnin milli þessara fylgja í þessari göngu. Það var Ólafur Árnason sem hafði það. Og þá er það næstu flokkur sem er þá 35 til 49 ára. Og það er Birgir Gunnarsson, Sauðárkrók, sem að þarna er orðið einhver aukningur á verðlaunum og Þórhallur vill ekki sleppa en þetta Lætur undan á lokum. Já. Og það er sem sé í þessum úrslitum á Íslandsgöngunum, þá er sem sé bikar í verðlaun og svo er farandbikar sem að sigurvegarinn varveitir í 1 ár. Og það er Kristján Rafn Guðmundsson sem að sigra svo í elsta flokknum, 50 ára og eldri í Íslandsgöngunni. Já, þetta er reyndar allt Ísfirðingar, 3 fyrstu menn í þessum flokki. Já, það er kannski segið daldið styrk í gönguna þarna. Það er hér á Ísafirði. Þarna sjáum við Sigur Jónsson eða Búbba Brentara, þetta er þekkt hann undir því nafni og hann er nú einn af þessum 3 sem hefur farið að minnst 40 sinnum í Fossvogsgönguna. Nú, það fer vel á því að enda þessa samantekt Fossvogsgönguna 2001 á mynd af Búbba Brentara. Leik viljum við minna á að gangan fer fram árlega fyrsta laugardag í maí og hefst klukkan 12. Við ætlum hérna í lokin að láta úrslitin rúlla yfir skjáinn en þau er jafnframt hægt að nálgast á heimasíðu félagsins sem er snerpa.is/SFI og þar er einnig ýmsar upplýsingar aðrar varðandi keppnina. Nú svo í blá lokin þá þökkum við bara öllum þáttakendum, starfsmönnum og stuðningsaðilum fyrir þeirra framlag og vonumst til að sjá sem flesta aftur sem oftast.